Бәләкәй саҡтан инде ҡыҙыҡ үҙемдең халҡымдың тарихын, әҙәбиәтен, мәҙәниәтен белеүе, уҡыуы, тағы ла дәртле ошондай конкурстарында ҡатнашып үткем килә инде һәр саҡ. Ҡыҙҙар бик матур бейеүҙәр, улар ансамблдә ҡайберләре бейеп килгән бик иҫ китәрлек бейеләр. Мин инде профессионал бейеү менән шөғөлләнмәйем, шуның өсөн мин күңелем бейеткәндә бейеп китәм, күңелем йырлатҡанда йырлап китәм тиһәң дә була инде. Шуның өсөн мин һөйләшергә яратам кешеләр менән, аралашырға, шуның өсөн миңә бик ҡыҙыҡ визиткамды үҙемдең кешегә еткерергә инде. Минең исемем Рәхмиянова Гөлсирә, миңә 21 йәш. Конкурска мин нисек килеп эләккәнде һиҙмәй ҙә ҡалдым. Был финалға әҙерлек миңә ҡыйыны бирелмәй, сөнки бындай конкурста мин ҡатнашҡан булды уже. Ҡыҙҙарға һәр береһенә лә был конкурста уңыштар теләйем, финалға осрашҡанға тиклем. Мин Нурмөхәмәтова Ленара, миңә 22 йәш. Мин Һарытау яғынан, Бәгәнәш ауылынан. Һарытау конкурсында еңдем. Ул онлайн форматта үтте. Һәр финалға килдем Өфөгә. Мин Ғәлиуллина Наҙгөл, Балаҡатай Һылыуҡайы буламын. Мин бәләкәй саҡтан зәңгәр экрандарға ҡарап, ошо матур ҡыҙҙар йөрөгәненә, үҙҙәренең намыҫлығын, батырлығын күрһәткәндәренә һоҡланып ҡарап ултыра инем. Бына хәҙер мин үҙем ошо конкурсты тип әйтәйем. Беренсенән тип әйтәйем ошо хыялым, зур хыялым. Икенсенән мин үҙемдең тыуған яғым Балаҡатай Үтәш ауылын данлыҡтарғаһым килә. Ышанысыбыҙ, өмөтөбөҙ бик ҙур. Беҙҙең ҡыҙҙарыбыҙ ошо конкурстан һуң ысын башҡорт ҡатын-ҡыҙы ҡыҙҙары булып үҙҙәренең региондарына, ата йорттарына ҡайтырға тейеш буласаҡтар. Беҙ барыбыҙ ҙа белеүебеҙсә ҙур мына беҙҙең сәсәндәребеҙ, шағирҙар әйтеүенсә, әсә теле ул сәсән теле. Һәм беҙҙең ҡыҙҙарҙан беҙҙең буласаҡ милләтебеҙҙең киләсәге. Һәм беҙ уларҙы мына ошо башҡорт ҡатын-ҡыҙына булған хас һыҙаттарҙы өйрәтеү өҫтөндә эшләйбеҙ. Һәм беҙҙең финалда шунда үтәсәк. Шундай форматта беҙ бик ҡыҙыҡлы конкурстар әҙерләгәнбеҙ. Һәм улар беҙҙең Һылыуҡай, беҙҙең башҡорт халҡының тарихы менән бәйле, беҙҙең шағирҙарыбыҙ, беҙҙең шиғырҙарыбыҙ, беҙҙең мәҙәниәтебеҙ менән бәйле булған конкурстар буласаҡтар. Һәм әлбиттә әйтергә кәрәк, беҙҙең башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары матур ғына түгел, улар яғымлы, һөйкөмлө, рухлы башҡорт ҡыҙҙарын тәрбиәләп, ата йорттарына оҙатырбыҙ һәм беҙҙең халҡыбыҙҙың киләсәге булыр тигән өмөттәбеҙ һәм ул шулай буласаҡ.